Di kota dan di desa, di bandar pasar juga, di rawa pantai dan lembah, dinantikan kehadiran-Mu, bawa damai sejahtera dari Allah. Sending HKBP, bersinarlah, kobarkanlah, kobarkanlah kita surat Kristus, amanat cinta kasih Allah bagi dunia. Tua muda bangkit bersama, bulatkan tekad, bersatulah, kuatkan iman, terima kuasa Roh Kudus, hidup benar jadi teladanlah. Sending HKBP, bersinarlah, kobarkanlah, kobarkanlah, dengan rahmat Tuhan kita wujudkan keadilan perdamaian. Bebaskanlah mereka yang sengsara, terbelenggu, menderita dari dosa kekelaman dunia. Kobarkan Sending HKBP, bersinarlah jadi terang dunia bagi seluruh ciptaan Allah. Hidup Syalom. Horas ma tu hita saluhutna. Tabuka ma masuk parmingguonta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do. Haholongon salelenglelengna hubahen mangkaholongi ho, dibahen i hutaiti ho marhite denggan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, salehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangasi, asa holong rohanami di Ho, dohot di dongannami jolma. Lehon di hami pangkirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma singkat ni patik ni Debata, i ma sian patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma parbadiaon ari Minggu i, Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pingisi ni huta ni halak pe na mangembati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianan i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Sai taendehon ma tu hata Jesus i, hosana diusehon do mangkokok jolma i, muda ni Tuhan i do hangoluanki, tung dame jala las do rohangki. Tung muda ni Tuhanku do mamuri rohangki, marolopolop tondingki marningot asibi, hatuaon i na so boi salpu i, humopop ahu do mate Tuhanki. Goar na asing ndang adong na dohot goarmi, Tuhanku Jesus Kristus di pamalum rohangki, ho na marsakit, sai ro tu Tuhanmi, nang ho boi malum dibaen Jesus i. Tung muda ni Tuhanku do mamuri rohangki, marolopolop tondingki marningot asibi, hatuaon i na so boi salpu i, humopop ahu do mate Tuhanki. Tatopoti ma dosanta di jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na sahat tu dosan, jala Ama parasi roha. Ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Ala ni i, umbahen dipangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang maonei be tu hami. Sesesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Nunga pola hupasisik angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Puji ma, puji ma Debata, na nian do hupuji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk manang epistel di ari Minggu on. I ma na nianak sian Psalmen 92 ayat 1 ro di ayat 4. Ende di ari Sabat. Na denggan situtu do na mamuji Jahowa dohot mangendehon goarmu, ale na tumimbul. Mamaritahon asi ni roham manogotna i dohot hasintonganmi di bornginna i. Mardongan uning-uningan sisampulu tali dohot sisampulu dua tali dohot hasapi. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Na denggan situtu do mamuji Debata, Jahowa na tumimbul, na sai tongtong basa. Denggan do paboahon manogot asimi, bodari mangendehon burjum na sintongmi. Mardongan sipilihon na denggan situtu, naeng ma tongtong pujion ni nasa na burju. O Tuhan Debatangku, ai las ni rohangki do na tongtong binahenmu di pambahenanmi. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na saur tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajalo Ibana di hau pinarsilang, na tuat tumpu na toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho ulu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na saur tudosan i. Disi ma Ibana mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tes. Oke. Horas ma di hita sude, amang dan inang. Selamat hari Minggu. Kami akan membacakan beberapa dari warta jemaat ini. Selebihnya nanti amang dan inang dapat membacanya di rumah. Yang pertama, nama minggu kita adalah minggu ketiga dung Trinitatis, ya. Topiknya, mangolu di bagasan haporseaon, ndada di bagasan na marnida. Hidup karena percaya, bukan karena melihat. Berikutnya, persembahan kita hari ini, 16 Juni, kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop amplop untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan satu amplop khusus dana pendukung program dan anggaran 2024. Berikutnya, hari ini pada kebaktian nanti, gereja kita akan melayangkan sakramen baptisan kudus untuk tiga orang anak. Yang pertama, Gadiel Elvano Hutahaean, anak dari keluarga Yan Hartman Hutahaean, Tiur Mauli boru Simarmata, Jemaat Sektor 345 Dago. Yang kedua, Immanuel Lovel Sky Nainggolan Parhusip, anak dari keluarga Lucky Winner Anjaya Nainggolan, Ibu Mei Nancy boru Siburean. Dan yang ketiga, Alvaro Arka Nathanael Sinaga, anak dari keluarga Immanuel Genesis Palado Sinaga, Repi Rointan boru Munte, Jemaat Sektor 11 Sarijadi. Kemudian, Amang dan Inang, setelah kebaktian ini, bertempat di gereja akan dilayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga Nyonya Sintua Lice Narisma Gultom boru Situmorang, Jemaat Sektor 7, 8, 12, 9 Seltim, atas meninggalnya Bapak Sintua Kolin Gultom beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 7, 8, 12, 9 Seltim dan kita semua diundang untuk menghadirinya. Kemudian, Amang dan Inang, kita dapat membaca sendiri hasil rapat huria tentang revisi program anggaran 2024, ya. Salah satunya adalah bahwa dalam pengakuan iman rasuli, kalimat yang digunakan adalah, "Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus dan am." Jadi amnya harus disebutkan, ya, karena artinya itu umum dan secara keseluruhan. Berikutnya, Amang dan Inang, seksi sekolah minggu untuk sekolah minggu liburan pada hari Sabtu nanti, Minggu 6 sampai 7 Juli, bertempat di Grand Nirwana Lembang, Jalan Anggrek nomor 38, Cikole, Lembang, akan dilaksanakan kegiatan sekolah minggu liburan, kegiatan berupa ibadah, games, dan keakraban ASM, GSM, dan orang tua SM. Pendaftaran sekolah minggu liburan bisa diakses melalui link https://bit.ly/SMLreformata24 atau melalui guru sekolah minggu. Seluruh ASM, orang tua, dan guru sekolah minggu diharapkan untuk mengikutinya. Saat pembacaran ibadah ini akan ditayangkan video sekolah minggu liburan. Kami persilakan. Shalom Amang dan Inang, shalom adik-adik. Sekolah Minggu Liburan 2024 akan kembali dilaksanakan loh. Yuk kita lihat apa aja sih keseruannya. Tema tahun ini diambil dari bertumbuh, berbuah, dan berdampak. Diambil dari Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Lokasinya di mana, Kak? Lokasinya ada di Grand Hotel Nirwana Lembang, Jalan Anggrek nomor 38, Cikole, Lembang. Catat tanggalnya ya, kita akan sekolah minggu liburan di hari Sabtu sampai Minggu, tanggal 6 sampai 7 Juli 2024 loh adik-adik. Apa aja sih, Kak, keseruannya di sana? Keseruannya nanti di sana kita akan ada ibadah sekolah minggu, ada games keluarga, barbecue, parenting orang tua, refleksi firman Tuhan, games kolam renang, dan yang paling seru, api unggun. Biaya pendaftarannya berapa, Kak? Untuk biaya pendaftaran sebesar 150.000 per keluarga. Biaya pendaftaran bisa Amang Inang serahkan secara cash ke bendahara SML atau titip ke guru sekolah minggu atau bisa ditransfer ke rekening yang ada di video ini. Aku mau daftar, Kak. Gimana caranya? Amang Inang dan adik-adik bisa mendaftar melalui link Google Form yang ada di bawah video ini ya. Selain itu, kamu juga bisa daftarkan diri melalui guru sekolah minggu kamu. Sekolah Minggu Liburan 2024, bertumbuh, berbuah, berdampak. Sampai jumpa di SML 2024. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Berikutnya untuk naposo, ya. Setiap hari Jumat pukul 19, naposo akan melaksanakan latihan koor persiapan ibadah puncak malam puji-pujian. Dan hari Sabtu ini, 22 Juni 2024 pukul 17, bertempat di gereja, akan dilaksanakan pendalaman Alkitab naposo, seluruh naposo diundang mengikutinya. Kemudian berikutnya, Amang Inang, partangiangan sektor gabungan, ya. Berikutnya akan diadakan pada hari Jumat, 21 Juni 2024, dengan paduan suara Ina Hana, Lansia, Ina Kamis, dan Nature, dengan tuan rumah sektor Bumi Siliwangi dan Sarijadi. Mohon kita semua dapat menghadirinya. Kemudian, dari seksi janin juga mengatakan, pembagian selebaran selama bulan Juni, setiap ibadah pukul 7.30, 10, dan 16.30, seksi zending akan membagikan selebaran yang berisi informasi mengenai pekabaran Injil yang telah dilaksanakan HKBP dan telah dilaksanakan Gereja HKBP Bandung Reformanda, dan juga akan ditayangkan video singkat tentang pekabaran Injil yang telah dilaksanakan Tanah Batak dan telah dilaksanakan di HKBP dan seksi zending HKBP Reformanda setelah warta ini, ya. Kemudian, pada hari Sabtu, 29 Juni, mulai pukul 9, seksi zending akan melakukan kegiatan Reformanda besar. Apa itu? Bersih, sehat, dan rapi. Gotong royong membersihkan gereja dan lingkungan sekitar, seluruh jemaat diundang menghadirinya. Dan pada hari Minggu, 30 Juni 2024, ibadah pukul 17, jemaat kita akan melaksanakan pesta puncak perayaan bulan Zending Jubileum 125 tahun berupa malam puji-pujian. Juga seluruh jemaat diundang menghadirinya. Baik, Amang Inang, sekarang kami akan bacakan ucapan selamat ulang tahun. Di sini ada 22 jemaat yang berulang tahun dari tanggal 10 sampai 16 Juni 2024. Kalau ada di antara Amang Inang naposo yang berulang tanggal 10 sampai 16 Juni, mohon berdiri. Halo. Oh, Amang Gultom. Terima kasih. Tetap berdiri, Amang, mohon, Amang. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 3, "Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat kamu. Mauliate hudok tu Debatangku, ganup huingot hamu." Terima kasih, Amang. Silakan duduk kembali. Sekali lagi selamat ulang tahun. Kemudian, Amang dan Inang, berita keuangan. Pada minggu ini, total penerimaan keseluruhan itu 26.981.002 rupiah. Penerimaan huria 14.815.650 rupiah. Sentralisasi 10.782.750 rupiah. Untuk pembangunan 1.382.602 rupiah. Itulah warta jemaat, dan kita akan mendengarkan sejenak mengenai video zending berikut ini. Kami persilakan. Horas. Minggu lalu kita telah melihat video sejarah zending ke Tanah Batak. Bagaimana para misionaris dari benua Amerika maupun Eropa datang ke Tanah Batak untuk memberitakan Injil Kristus. Setelah lebih kurang 48 tahun sejak Injil diberitakan di Tanah Batak, antusias orang Batak untuk ikut dalam pemberitaan Injil sangat besar. Antusias itulah yang mendorong terbentuknya Pardonganan Mission Batak, PMB, di tahun 1899 yang diketuai Pendeta Henok Lumban Tobing, seorang lulusan Seminari Pansur Napitu. Pardonganan Mission Batak ini merupakan awal dari Zending Batak. Roh Kudus menggerakkan orang Batak untuk menyokong gerakan Zending Batak ini. Banyak yang menyumbang, baik itu uang, hasil panen, dan ternaknya untuk mendukung pelayanan Zending Batak. Juga setiap jemaat giat mengadakan pesta zending untuk mendukung pelayanan PMB. Sehingga pelayanan PMB tidak kekurangan tenaga dan dana dalam melakukan tugas pekabaran Injilnya. PMB memfokuskan program penginjilan ke daerah yang belum terjangkau RMG, seperti Pulau Samosir, Simalungun, Pakpak, Dairi. Ada banyak kemudian orang Batak yang terlibat menjadi evangelis, di antaranya Sintua Evangelis Petrus Sitorus, Sintua Evangelis Musa Tampubolon, dan salah satu yang luas dikenal adalah Sintua Evangelis Laban Siahaan, seorang Datu Bolon dari Baliti. PMB membawa banyak perubahan dan kemajuan dalam kehidupan orang Batak. Meski pasang surut tetap dirasakan, namun semangat terus berkobar, seperti yang nampak dalam satu surat tulisan Pendeta Henok Lumban Tobing. Ai ndang olo ahu mandele, sai mangkuling do rohangku. Atik pe susa jolo, sai ingkon saut do kongsi Batak. Sandok na so olo mundur ahu, ndang taitongku bagabagangku. Ai ndada marpadan tu jolma ahu di na mamungka kongsi Batak manang PMB. Alai marpadan ahu dohot Debata. Jadi nang mariluilu ahu, sai torang do huida lam balga kongsi Batak muse. Namun, kemudian terjadi beberapa kemelut di dalam PMB dan RMG di tahun 1909. Dan akhirnya Pendeta Henok Lumban Tobing mengundurkan diri sebagai ketua PMB atas permintaan gurunya, Nommensen. Dan diadakan restrukturisasi PMB di dalam RMG. Setelah pergantian kepemimpinan, juga diikuti oleh pergantian nama menjadi Zending Batak di tahun 1921, Zending Batak tetap terus menunaikan tugas panggilannya. Tahun 1923, Zending Batak mendirikan perkampungan orang buta Hepata. Hal ini menjelaskan hubungan zending dengan pelayanan diakoni. Penginjilan di daerah baru pun semakin berkembang. Zending Batak atau Zending HKBP mulai keluar dari tanah Batak. Tahun 1901, para misionaris suku Batak sudah memulai penginjilan di pulau terluar pesisir barat Pulau Sumatera, Kepulauan Mentawai, Rupat, Enggano, dan lain-lain. Pada tahun 1970-an, di bawah koordinasi Departemen Zending HKBP, pelayanan zending dimulai di Sumatera bagian tengah sampai ke suku Akik di Pulau Rupat dan suku Anak Rawa di pulau-pulau wilayah di Bengkalis. 17 Mei 1971 adalah pembaptisan pertama kepada orang Rupat sebanyak 130 orang oleh Pendeta A.B. Siahaan. Kalau tidak ada Biro Zending, mungkin kami Pulau Rupat tidak ada yang mengenal Kristus. Atau tidak ada sampai saat ini mengecap pendidikan. Karena Biro Zending dulu masuk tentu hal yang tidak mudah. Karena dulu di Rupat ini sangat sulit. Transportasi sulit, dulu pendidikan, dan memang dulunya memang orang Akit, orang putra daerah tidak ada berpendidikan. 21 Juli 1922 dianggap sebagai hari bersejarah di Zending Batak. Sebab utusan Zending Batak, Guru Manase Simanjuntak, mati martir dalam usahanya memberitakan kabar baik di Pulau Mentawai. Guru Manase mengikuti perjuangan misionaris RMG, Pendeta August Leff, yang sebelumnya juga di tanggal 20 Agustus 1909 telah juga mati martir di Pulau Mentawai. Pada tahun 1954, Zending HKBP kembali mengutus seorang pendeta, Pendeta B. Marpaung, ke Pulau Mentawai, dan juga usaha untuk memandirikan GKPM atau Gereja Kristen Protestan Mentawai, yang akhirnya benar-benar mandiri di tahun 1978 berkat dukungan dari Zending HKBP. 125 tahun berlalu sejak pertama kali berdirinya Pardonganan Mission Batak atau PMB yang diketuai oleh Pendeta Henok Lumban Tobing. Berbagai catatan sejarah telah dicatatkan dalam penunaian tugas marturia. Sejak awal, Zending Batak atau para penginjil Batak telah berdiri di depan untuk memberitakan Injil ke semua daerah di Tanah Batak, terutama di daerah-daerah yang belum dilayani oleh RMG. Kemudian bersama para misionaris RMG, para penginjil Batak menyeberangi lautan sampai ke pulau-pulau yang belum mengenal terang Kristus untuk membawa kabar keselamatan yang dari Tuhan, seperti Pulau Mentawai, Rupat, Enggano, dan lain-lain. Pada periode kepemimpinan HKBP periode ini, semakin terasa tugas pelayanan Zending kembali dikobarkan. Sebuah stasi misi dibangun di Pulau Rupat yang akan menjadi pusat pekabaran Injil yang holistik di sana. Pada periode ini juga, HKBP telah mempersiapkan pelayan untuk siap melayani di daerah-daerah Zending. Di tahun 2024 ini, saat HKBP dan kita semua merayakan jubileum 125 tahun Zending HKBP, HKBP akan tercatat dalam sejarah Zending dunia dengan mengirimkan 12 misionarisnya ke benua Afrika di negara Tanzania, Rwanda, Botswana. Mari mendukung program pelayanan Zending, baik itu di HKBP Rapel Romanda maupun program Zending di HKBP Hatopan atau pusat. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita. Kobarkan Zending. Zending bersinar. Mauliate, jadi songon i ma tingting di hita sadari on. Horas ma. Ibagas Mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, masuk ma hita tu Minggu patoluhon dung Trinitatis. Hata ni Tuhanta sipatubegehonta i ma di 2 Korint di bindu 5. Mamungka ma i sian ayat 6 sahat ro di 10, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Asa na pos do rohanami tongtong, atik pe huboto hami dao hami sian Tuhan i, saleleng maringanan di bagasan daging on hami. Ai di bagasan haporseaon do hami, ndada dope di bagasan na marnida. Alai lam pos do rohanami, jala lasan do bungkas sian daging on laho maringanan di Tuhan i. Alani huhut huringkoti hami naung naeng halomoan ni rohana hami, manang naung sahat tu sambulo, manang di pardalanan dope. Ai ingkon gabe patar be do hita saluhut sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus, asa dijalo be hombar tu na niulana, tagan di pardagingon on, manang na denggan, manang na roa. I do sahatna. Di hamuna huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Saya mau ada memiliki pertanyaan buat kita, amang inang. Apakah yang membuat seseorang itu bisa sabar, tabah, kuat meskipun dia kadang menghadapi pergumulan yang sangat berat? Sebaliknya, apa yang membuat orang gampang putus asa, gampang menangis, gampang menyerah ketika dia menghadapi persoalan-persoalan yang besar di dalam hidupnya? Tentu kata kunci dari kedua pertanyaan itu, Bapak, Ibu, Saudara, adalah iman yang teguh. Ingkon haporseaon na togu do naeng jaloonta jala i do kepastian di bagasan na ngolunta songon angka na porsea. Karena dengan pengharapan yang begitu besar, Bapak, Ibu, Saudara, yang mendorong kita memampukan, meyakini kedaulatan Allah dalam setiap keadaan yang kita alami. Meskipun kadang bagaimana sulit, bagaimana pengharapan itu, bagaimana meyakini kita bahwa Allah adalah berdaulat. Debata na manongtong i, Debata na tangkas mangalehon gogo dohot huaso nang di hita. Antong huria ni Tuhanta, apakah kita kehilangan harapan, Bapak, Ibu, Saudara, kehilangan masa depan? Orang yang kehilangan demikian adalah kehilangan kekuatan. Antong dia do nuaeng asa tamiliki harapan, kita miliki kekuatan yang kita berharap, berpengharapan tidak akan pernah mengecewakan, berharap kepada Tuhan. Pangkirimon di bagasan Tuhan i tidak pernah kecewa, ndang hea murak hita angka amang inang di bagasan haporseaonta di Kristus Jesus Tuhanta i. Antong hal yang menarik saya lihat dalam nats ini, bisa kita bayangkan, Bapak, Ibu, Saudara, bagaimana hanya melihat di situasi saat ini mengatakan, menghadirkan, hanya melihat. Mungkin Bapak Ibu kita di pemuda sekarang hanya semakin yang rasional dan semakin sulit untuk percaya yang tidak kelihatan. On ma nuaeng, jamot ate angka amang hita di ngolu on, so tung gabe holan parnidaan. Alai ingkon songon na nidok ni tema on do, mangolu di bagasan haporseaon, ndada na marnida, ndang di hal rasional, alai ingkon mulak tu haporseaon do angka amang inang di ngolu on. On ma ra mangganggu di situasi kondisi ni portibi on secara global, ingkon na nibereng ma, ingkon na abstrak ma nian berengon. Antong, ba mulak annon hita tu haporseaon ni donganta seberang, hanya mau dilihat, ingkon na abstrak, ingkon na nibereng ni mata. Alai anggo haporseaon i pos ni roha do i di angka sihirimon jala pamotoan na tontu taringot tu na so niida. I do ra na didok di Heber 11 ayat 1 i. Asa tangkas boha do tutu, asa ndada pardidaan, alai haporseaon do di tongatonga ni na ngolu on. I do nuaeng na masa na niadopan ni parsorion ni apostel Paulus di turpuk on, boha do digugat hapostelonna, boha do angka na masa di tongatonga ni parmahanionna, di tongatonga ni ngoluna, di tongatonga ni angka na masa songon apostel ibana, boha do naeng digiring ibana tu tongatonga ni nang angka situasi dohot kondisi, alai nang dipaingothon apostel Paulus di tongatonga ni na mangae na porsuk, di tongatonga ni na marungkil, na marhui, boha do hita di tano on di bagasan haporseaonta, boha do hidup karena percaya, bukan karena melihat. Jadi na niida ni mata boi do satongkin jala abstrak, jala boi hita tarela manundalhon Debata. I ma ra nuaeng di hagangguon secara global, ingkon na niida ni mata ma, ingkon haporseaon ma. I ma ra godang di angka naposo ala nunga dirasionalna ma pikiranna. Kapan itu? Di mana itu Tuhan? Kok segampang itu? Alani nuaeng contoh na metmet angka amang, mangolu nuaeng hita. Marhosa nuaeng hita di tongatonga ni huria on, nda pasupasu ni Debata on, ise boi laho paganjanghon ariarina sahasta? Disi do ra dirasional i ma ra. Mungkin banyak sekarang pemuda di ateis, ala di dia do Tuhan i? Karena di kehidupannya yang serba di teknologi, nuaeng rasional ma, ingkon na niida ni mata nama. I ma nuaeng di hagangguon. Alani do dipaingothon, boha nga boi rasional, nga boi na niida ni mata i. I do nangkaningan saleleng di tano on dope hona marhoi do, banyak tantangan, sakit penyakit. Molo tajaha di bindu 2 Korint 5 ayat 1 sahat tu 4, marhoi do hita. Kita banyak tantangan, godang sakit penyakit na taadopi. Boha nunga boi menjamin nang na rasional di tongatonga ni na ngolu on? Alai boha do saleleng di tano on hita, saleleng di parlapelapeon on hita, na mardagang do hita, na sa transit do hita, na satongkin na mangulon do hita di tongatonga ni portibi on. Antong mulak hita angka amang inang tu tongatonga ni nang ngolu ni haporseaonta di bagasan Jesus Kristus. Ndada gabe alani na marnida. Molo pe didok Tuhanta tu si Tomas, martua ma molo alani na marnida ibana di halongangan naung hehe Tuhanta sian na mate. Alai martuaan ma molo so diida, alai dihaporseai, dipercayai, walaupun tidak kita melihat. Siapa kita dapat meraba, siapa kita tentang bagaimana Yesus di ngolunta on, alai tahaporseai silehon ngolu dohot hangoluan di bagasan na ngolunta on angka amang inang. Alani do sahit, holso, iluilu, mungkin ATM, ancaman, tantangan, maut di tengah-tengah kehidupan ini masih ada. Nunga boi na secara nangkaningan rasional boi mangantusi pardalanan ni na ngolunta on angka amang inang di bagasan nang angka ngolu ni haporseaonta. Yang disebutkan di ayat 6, keyakinan adalah keberanian, sebab kami hidup adalah karena percaya, bukan karena melihat. Alani do tangkas boha do halak Kristen ingkon mangolu di bagasan nang haporseaon, keyakinan, janji-janji Tuhan, Kerinduan bersama Tuhan i do ra na tangkas di ngolunta angka amang inang. Antong boha do asa ditegaskan kembali, molo pe di bagasan daging on hita, na satongkin do i, na mangulon do i, kita akan dibongkar di kemah yang sementara ini, bagaimana kita menuju kemah yang sesungguhnya di dalam Tuhan. Di parlape-lapean didok bahasa Batak, di kemah yang sementara ini, Bapak Ibu, akan dibongkar ulang oleh Tuhan nantinya menjadi tubuh yang mulia, tubuh na di bagasan habadiaon ni Tuhan i. Antong, holan di tano on do hita mangkirim amang, jolma na dumangol do halak holan mangkirim di tano on, alai boha do hangoluan di hatongtongon na saleleng ni lelengna. Didok Tuhanta, porsea do ho disi, Ahu silehon ngolu dohot hangoluan, jaminan didok Tuhanta Jesus Kristus. Alani godang na i ate angka amang inang, dililiani nang portibi on, dililiani angka nang na di tano on, apakah itu sudah menjadi tebusan? Sudahkah itu menjadi kesempurnaan na tabereng i? Aha maliat portibi on taomo, anggo mago do nang tondinta, apakah semua yang kita miliki sudahkah, Bapak Ibu, menjadi jaminan kelak untuk menjadi modal nantinya di sambulo, di inganan, di surgo hasonangan na pinarade ni Tuhanta nang di hita? Apakah itu sudah menjadi momok, Bapak Ibu, Saudara? Apakah itu tidak lagi kita bergumul, tidak terbeban di dalam kehidupan kita? Antong dipaulak hata ni Tuhanta marhite nang apostel Paulus nang di tingki on, boha do jaminan ngolunta tu masa depan asa ditegaskan bagaimana kita tentang hidup yang menyenangkan di dalam Tuhan, hidup ataupun mati. I do pandok ni nang apostel Paulus, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Dipaingothon ibana, ingkon tusi nama tu pusat sentral ni hangoluan on, adong di balik ni hangoluan on, adong hamatean, adong hapataran sogot tu inganan sambulo ni tondi, laos adong paruhuman na saleleng ni lelengna disi. Bagaimana, Bapak Ibu, konsekuensi kita dalam kehidupan kita yang selalu percaya kepada Yesus Kristus? Kita dikuatkan kembali bagaimana iman percaya kita hanya di dalam Yesus Kristus yang memberikan penghiburan di kala penderitaan, di kala pergumulan, dan bagaimana kita mengajarkan ini, Bapak Ibu, kepada generasi berikutnya, seperti sending yang kita akan rayakan, dan bagaimana kita mempertanggungjawabkan kehidupan kita kelak di hadapan Tuhan. Didok asa gabe tangkas na taula di pardagingon on, manang na denggan, manang na roa, akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Tuhan. Apa yang kita lakoni dalam kehidupan kita, Bapak, Ibu, Saudara, akan kita pertanggungjawabkan di dalam penghukuman yang terakhir di parusia. Lapatanna, ndang na mabiari. Alai asa mangarade do ho, Amang. Asa mangarade supaya bersiap kita naposo, jangan hanya di dalam yang rasional, yang kita dilihat oleh mata, tetapi imanlah yang berbicara. Ingkon haporseaon ma tapatujolo nang disi di tonga-tonga ni ngolu ni nang haporseaonta. Ia do sahali songon i, di sada berita, kehabisan minyak ma dua suster Katolik di tengah jalan. Ada truk, ini apa, suster ini kok mereka melambaikan tangannya, seakan-akan mereka minta tolong. Ternyata dari ada beberapa kendaraan tidak ada menghiraukan, tetapi ada truk itu menghiraukannya. apa suster yang kami bisa tolong untuk ini, kami kehabisan minyak. Sementara kami, Pak, mau melayani. Loh, apa yang kita buat untuk tempatnya ini? Ternyata mau si suster tersebut, dia ma baenon ate, asa boi tu tangki minyak nami on. Aduh, apa yang kita buat? Ternyata penampungannya. Jadi adong disi, santabi sangap ni hita, ada itu dibawa suster itu tempat yang di rumah sakit, mungkin di pembuangan air seni. Jadi ba tuson nama, bah, tuson ma igohi asa boi. Ternyata ada truk yang melihat, ini suster kok bisa air yang dipakai manusia menjadi dibuat? Ini mustahil, ini mereka berjalan. Ala na hudok disi, holan di pamerengan ni mata do kan. Tadi sudah ada dikasih bensin oleh truk itu. Jadi kadang songon i ma hita, holan di parnidaan ni simalolong, parnidaan ni mata na tabereng di ngolunta on. Tetapi bagaimana mysterion, rahasia Tuhan di dalam kehidupan kita, Bapak, Ibu, Saudara. Antong tusi do hita mulak dibuat turpuk on, Tuhan i asa unang gabe olo hita dililiani portibi on, holan ala ni satongkin. Ingot amang inang, ada keterbatasan kita. Hidup kita adalah rapuh. Sementara do hita, na mangulon do hita, na satongkin do hita di hasiangan on. Nunga digolit olat ni 70 taon, 80 taon, asing ni hangaluton nama, parsahiton nama, halojaon nama. Ida ma ngolumi, parsahiton, halojaon, i do jambarmi hajolmaon, ngalut ni ngolungki, ninna ni ende ate. Endehon hamu ma annon di jabu. Ngalut ni ngolungki, sitaononki, halojaon, parsahiton, jambarmi o hajolmaon, di portibi on, di portibi on. I do. Antong boha do mulak hita tu nampunasa ngolu, tu sambulo ni tondinta, tu kehidupan, tu kemah yang selama-lamanya akan diperbarui oleh Tuhan. Na marlapatan damang dainang, so tung lalap hita, so tung dililiani. Jangan pragmatis kepada pemuda, pemudi saat ini hanya mengandalkan rasional, tapi andalkanlah imanmu di dalam Yesus Kristus. Ini fana, kesementaraan hidup ini. Tetapi bagaimana kekekalan hanya di dalam Yesus Kristus. Semuanya akan berlalu. Tetapi firman Allah, kekekalan di dalam Yesus Kristus tidak pernah akan berubah. Alani mulak tu haporseaon ma dipangido hita angka amang inang, ndang parnidaan, alai haporseaonta i ma, imanlah na patujolo di tonga-tonga ni nang ngolu ni nang haporseaonta. Songon i ma di hamuna, amanami, inanami, di tolu keluarga na mamboan ianakhon tu pandidion na badia, dengan firman Tuhan ini bagaimana kita hidup karena iman, percaya, bukan karena melihat. Karena iman, saudaralah amang inang, bagaimana kita, siapa yang dibaptis akan mendapat keselamatan dan tidak percaya akan mendapat hukuman. Bagaimana ini kita teruskan iman amang inang dalam sebuah keluarga kecil, kita memperkenalkan iman kita lewat etika kita, lewat percakapan kita, lewat doa kita. Ra sederhana do, songon na hudokkon hami di parguruanta nantoari, sederhana do. Holan tangiang, mari kita amin-amin, mari kita berdoa, kita memulai dalam Yesus Kristus. Itu hal yang sederhana, tapi diingat terus bahwa kami ini adalah Kristen, kami ini adalah pengikut Kristus, kami ini harus dimulai dan diucapkan bagaimana hidup di dalam doa kami harus disebutkan Kristus Yesus dalam kehidupan kami. Jadi, ingkon di na metmet on do angka amang inang, sior-sioronta, kita mau tumbuhkan iman mereka. Pendidikan yang pertama dan terutama di dalam sebuah keluargalah kehidupan itu. Jadi, i do tangkas asa boi, asa bertumbuh angka anakhonta i Taida ma songon dokkon hami nangkaningan yang bagaimana hanya yang pragmatis di dalam kehidupan sekarang, semakin rasional dalam kehidupan anak-anak, jaga hamu angka amang inang. I do hasahalian ni partangiangan. Martikar, hupeakkon HP-ku, sataon dope masih dalam martugar nga te mengeset dia, sudah diambil HP saya. Tor inna do buti, ai songon do, kebetulan jaksa do aja. Inna, bah, ai songon do tahe baen bapakkon, bereng ma jaksa nami, kan murah do, itiru dakdanakkon. Jadi artinya semakin rasional, mudah dimengerti yang sekarang. I do ra tu angka naposo nuaeng, harus bapak dan mama mengerti kami. Kan nga asing be angka amang inang, i ma na secara rasional. Bapak dan mama harus mengerti kami. Anggo iba, anggo hita di atas 50 saonari, kita yang mengerti orang tua. Bukan kita anggo saonari, ingkon kita do inna. Jadi nga balik be kan, i ma na rasional yang selalu anak-anak sekarang. Alai bae, tatumbuhon ma angka amang inang haporseaon nasida. Asa unang holan na pragmatis, unang holan na rasional annon, so tung ganggu, so tung gabe godang, songon na di Eropa te menjadi ateis. Karena derasnya teknologi di dalam kehidupan anak-anak muda sekarang. Antong mulak ma hita tu Jesus, haporseaonta i mengandalkan iman dalam segala hal. Kita pertaruhkan hidup dan kehidupan kita, pasti Tuhan memberikan yang terindah, kebahagiaan, happiness yang long, kebahagiaan yang selama-lamanya Tuhan akan berikan. Antong mulak ma hita angka damang, hidup karena percaya, bukan karena melihat. Mangolu di bagasan haporseaon, ndada di bagasan parnidaan. I ma paborhathon hita angka amang inang di minggunta sadari on, dipargogoi, diparsalahe Tuhanta ma hita saluhutna. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan tutu, asa mangolu hami di bagasan haporseaon, ndada di bagasan na marnida hami. Ingkon haporseaonnami ma tutu hupatujolo hami di tongatonga ni ngolunami on ale Tuhan, asa molo nunga haporseaon hupatujolo hami, disi do ngolu dohot hangoluan diparadehon. Molo pe mangadopi hamaolon tantangan hami di tongatonga ni angka galumbang ni portibi on, molo pe sipata tangis hami, marungkil hami, alai di balik ni arsak ni roha sitaonon i, molo hupatujolo hami haporseaonnami, tongtong lehononmu nang solusi, jalan keluar, pasupasu, dohot asa tang hami margogo hami di tongatonga ni nang hamaolon i. Antong i ma manjou hami di tongatonga ni nang ngolunami ale Tuhan, sai hupatujolo hami ma haporseaonnami, tarlumobi i ma naeng sosohonnami, i ma naeng hobasannami tu sundut angka na umposo, asa unang gabe holan di dunia na semakin pragmatis, rasional nasida di tongatonga ni ngoluna, alai mulak tu Tuhan naeng arahononnami di haporseaon di Kristus Jesus, silehon tua nuaeng kebahagiaan nuaeng, dohot silehon tua sogot di surgo hasonangan, jala maralus be do hami di banua ginjang sogot, dia tutu na denggan, dia na huula hami, dia na roa ingkon nang dipertanggungjawabhon, dikonsekuensi molo naeng tangkas hami di bagasan ngolu ni haporseaonnami. Mauliate ma rohanami Tuhan, pasupasu di angka program ni huriam tu angka tingki na ro, tarlumobi Tuhan di bulan Sending nang di pesta Sending 125 taon di 30 Juni on. Tuhan, pasupasu ma saluhutna huriam di sandok portibi on. Songon i Tuhan, nang las rohanami gabe jemaat na misioner angka ruas ni huriam di HKBP Bandung Reformat on nang sandok ruas di HKBP laho mangkilalahon asa marhite di barita na uli i do gabe tarida haluaon, tarida Ho Jesus Kristus, siboan tua, siboan nang angka transformasi di tongatonga ni nang hami songon halak Batak nang portibi on nang secara global. Tuhan, songon i ma di angka program ni huriam pe, pasupasu ma nang saluhutna i, asa tongtong bergandengan tangan hami dohot angka ruas ni huriam. Tuhan, huboan hami nang di saluhut angka ulaon ni amanami, inanami, Tuhan, Ho ma mamasumasu, jala Ho Tuhan mangalehon angka las ni roha di nasida. Di angka na marulang tahun Tuhan di na saminggu on, pasupasu tamba ni umur Tuhan di nasida, hahipason, gogo dohot las ni roha. Tuhan, huboan hami nang di tingki on, i ma di angka keluarga-keluarga ni huriam Tuhan, i ma Amang C. Hutajulu, Amang M. Siahaan, Nyonya R.S. Sihombing boru Pasaribu, L. Hutasoit, Julian Daniel Tobing, Amang R. Doloksaribu, Nyonya A. Simanjuntak boru Hasibuan, Nyonya Sinaga boru Tamba, Nyonya Sitorus boru Tambun, Amang E. Hutagalung, Nyonya R. Tampubolon boru Samosir, Amang M. Simbolon, Amang D. Pakpahan, Amang A. Manullang, Nyonya P. Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Amang Sintua L. Purba, Nyonya R. Panjaitan boru Sitompul, Nyonya Hutabarat boru Siregar, Nyonya Sitorus boru Sirait, Amang Timotius E.H. Marbun, Amang Sintua R.T. Panggabean, Nyonya Sintua H. Sinaga boru Siburian, Amang H.A.S. Tampubolon na sedang dirawat di rumah sakit Advent dohot di angka rumah sakit Tuhan na sedang pemulihan. Mangido hami Tuhan tu bagasan gomgoman ni tanganmu manramoti Tuhan, pampehon tanganmu na gok pasupasu na marmulia i, asa tong di pangidoan nami Tuhan, ummiran jala malum jala di proses di pemulihan. Yakin do hami Tuhan di bagasan goarmi do ale Jesus, goar pandao ni na sumurung. Huboan hami ma Tuhan, asa tong daonanmu, lehononmu nang las ni roha di hahipason gogo di nasida molo manaon satongkin ala ni parsahiton, alai porsea hami Tuhan, saluhutna i gabe tu hamalumon pampehononmu angka na uli na denggan di nasida. Tuhan, songon i nang di anakkonnami Timoti, Simbolon, pasupasu Tuhan, asa boi tu lancarna di komunikasi ni ibana Tuhan, ungkap Tuhan di angka pangkataion, di angka indra naung dipasahat Ho Tuhan, asa boi lam tu dengganna di angka alat bicara ni anakkonnami on. Tuhan, huriam na di Lembang dohot Sumedang Tuhan di angka persiapan nasida, tongtong pasupasu nang di hasadaon di tongatonga ni nang huriam. Songon i Tuhan, huboan hami angka amanami, inanami di tingki on na mamboan angka dakdanak tu pandidion na badia, pasupasu Tuhan nasida asa tardidi dapotan hangoluan marngolu na imbaru, hidup baru di bagasan ngolu nasida. Antong loas ma amanami laho mambahen angka na uli di pertumbuhan ni kerohanian asa dipatujolo Tuhan nang haporseaon nasida tu ianakhon. Pasupasu angka ngolu nasida, pasupasu nang angka las ni roha nasida Tuhan di tongatonga ni keluarga tu angka tingki na ro on. Mangido hami Tuhan, sai urasi hami sian angka dosa pardosannami, asa lam talup hami manjalo hasintongan ni barita na uli dohot nang habaoran ni pasupasum hami saluhutna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amin. Tapuji Tuhanta, huhut papungu pelean hita. Sai pataubah diriku ale Tuhan, papatarhon di na ulimi Tuhan. Suru Masuk ma hita tu acara pandidion na badia. Marende ma hita nomor 146 ayat 1 dohot 2, laos jongjong ma angka amanami, inanami na mamboan ianakhon tu pandidion na badia di ingananna. O Jesus, naeng tardidi do posoposom, sai ro ma mangaligi huhut manjalo on. Diboan natorasna nasida be tuson, ai naeng pasahatonna tu ho dakdanak on. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on, sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakhonmu, pasupasu jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amin. Antong hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus, laho ma hamu tu liat portibi on ninna mandok angka siseanna, podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on, manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan, alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus, adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama, alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma, loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu, unang orai hamu nasida, ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong hatindangkon hamu ma jolo haporseaonta i. Ahu porsea di Debata Jahowa, Ahu porsea di Jesus Kristus, Diparjari hamu na tudu ma jo ate, hera na so pas dope hata haporseaonta ate. Parguru ma jo i. Anggo laho marguru ma dua ndang be, alai diparjari ma di jabu angka amang inang da. Antong alusi hamu ma hata na husungkun on tu hamuna. Parjolo, dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan ni na nihaporseaonmuna. Alusna dipangido rohanami. Paduahon, beha na olo do hamu mamodai anakhonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata? Alusna na olo do hami. Patoluhon, na olo do hamu marsuhu nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus? Alusna na olo do hami. Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Hundul ma hamuna, ro ma hamu sasaha, sasekeluarga tu jolo. sini aja ya. Kok mana? Ale Alvaro Arka Natanael Sinaga, bege ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Debata ma ho di habangmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Gadiel Elvano Hutahaean, bege ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Debata ma ho di habangmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Immanuel Lovel Sky Nainggolan Parhusip, bege ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di habangmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jongjong ma hamu keluarga na tolu di ingananna, laos marende ma hita nomor 147 ayat 6, 147 ayat 6. Sahat ma tu rohami, Jesus pangidoannami. Togu i tu surgo i, sai oloi ma sangkapnami. Nanggoarna i, o Tuhan, baen tubuhku hangoluan. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do nasida gabe anakkonmu, marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on, sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amin. Laos marende hita nomor 147 ayat 5, laos rim ma hita jongjong saluhutna. Tangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Nasa na nilehon ni Tondi do dipamatangku, hosa dohot gogongki do di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho, nasa satongku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na punya harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng di lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.